Constantine, donc, avec ses vestiges, ses ponts suspendus, ses pans levés, sa casse-bas qui grimpe moins haut que celle d'Adji, mais où je me cachais des journées entières pour manger des têtes de mouton grillées et des gâteaux au miel qui me dégoulonnaient sur le menton. Constantine, avec sa casse-bas éparpillée sur l'ocre des falaises interminables. Constantine, où la tentation du suicide est plus grande que dans n'importe quelle autre ville, où des cohortes du suicidaire, surtout des femmes, toujours amoureuses, trahies, toujours engrossies, toujours déflorées, toujours séquestrées, toujours violentées, toujours punies, venaient dans cette ville montagneuse se punir elles-mêmes et se jeter dans les eaux tumultueuses du Rumel. Constantine, c'est-à-dire ce que mon œil voyait d'abord monter vers lui, une sorte de grouillement de détails, agglomérés au premier plan, de façon si évidente que l'on a peur de s'y fracasser le visage, puis dégénérant peu à peu, c'est-à-dire au fur et à mesure de la succession des plans, rendant les détails de plus en plus elliptiques, brouillés, concassés, brisés, pointillés, sorte de signes réducteurs, trop schématiques, schématisé chez Atlan, schématique chez Monsieur Albert. Constantine, cette presque ville natale où j'ai passé 9 mois chaque année, entre la maison, l'atelier de couture de ma mère et le lycée franco-musulman. Constantine aussi, avec sa partie européenne à l'architecture néocoloniale, fastidieuse, belle et répétitive, qui surplombe le Rumel, fleuve fou qui cadastre la ville de façon prodigieuse, c'est-à-dire ces immeubles néo-mauresques, néo-modernes, néo quelque chose, au garde-à-vous de chaque côté des rues et des avenues de la ville basse. Chefs-d'œuvre géométriques, avec leurs balcons aux rangs ouvragés, leurs fenêtres recouvertes de moucharabis et leurs portes colossales flanquées de piliers gréco-romains. Mais le tout délavé, décoloré, vert, ocre, bleu, rose, jaune et beige, avec des couleurs passées jusqu'en devenir fades, palotes, comme translucides, se transformant progressivement en hachures, stries, vergitures, pointillées.